Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Биһиги Таас Тумус күөнүгэр биэрибит тиһиктэрин биир серията Семен Петрович Данилов «Чахчылар уонна санаалар» диэн дууһатын арыйан суруйбут күннүктэригэр аныыбыт. Семен Петрович Данилов ордук толорутук 1951 сылтан Саха педагогическай институтугар преподавателинэн үлэлии сылдьан Башарин дьыалатыгар эриллэн үлэтиттэн үүрүллүбүт кэмиттэн саҕалаан күннээҕи бэлиэтээһиннэринэн биһиги общественнай олохпут, биһиги норуоппут достоинствота хайдах ыгым кэмнэргэ үтүрүллэн хамырыллан барбытын туһунан хаамай ыарахан драматическай өттүн барытын бу дневниктэригэр суруйар. Мин 2002 сыллаахха бу дневниктэринэн киинэ оҥоро сылдьыбытым. Оччолорго бу кини дневниктэрин көрдөһөн ылан аахпытым. Ити кэмнээҕи интеллигенция олоҕун игин бу дневниктэртэн билбитим. Һык гынар түгэннэрим хаста баар этэ, ол курдук мин аҕабын эмиэ Хэмэн Петрович хуруйан кэбиспит этэ. Наар үөрэн мытырыйа сылдьар нам киһитэ улахан баай сэриилэри ааспыт офицер киһини бүгүн көрүстүм. Оо дьэ кырдьыбыккын ээ, Игнатий Семенович диэбитин. Кырдьар кэллэҕинэ мин ону кыайан түөскэ анньан ыыппат буоллаҕым диэн баран наһаа үчүгэйдик сыһыгыраччы күлэн кэбиспитэ. Диэн онон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыыны ылаллар Саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын союһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов, саха прозаига, хирург уонна Чехов курдук эмиэ итинник быкаайык жанрдарга суруйан Россия кыра кэпсээннэргэ бастыҥ айымньыта диэн бириэмийэ хаһаайына Анатолий Слепцов, гуманитарнай чинчийэр институт история салаатын сэбиэдиссэйэ, историческай наука кандидата Егор Петрович Антонов, саха народнай артыыһа, Сэбиэскэй Союз государственнай бириэмийэтин лауреата уонна Кулаковскай аатынан Саха Республикатын государственнай бириэмийэтин лауреата Герасим Семенович Васильев. Биһиги эмиэ хаама сылдьар энциклопедиябыт, саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата Семен Андреевич Попов Тумат. Бу дневниктэр хайдах таҕыстылар, Семен Андреевич? Өр кэмҥэ айаннаан дьэ Семен Петрович Данилов дневниктэрэ толору таҕыстылар. Ол онно кини ииппит оҕолоро санаатын атастаспат хайаабыт, илэ бэйэтин кытта иллэспит, кэпсэппит, ипсэппит, өйөөбүт дьонноро Николай Алексеевич Нугунов манна саҕалаабыта, оттон Урсун таһаарбыта. Сорох дьоннор ааттарын хайдара сыһыара оҕус этэн таһаарыыга оҥоһуллубута. Онтон меканика таһаарыы буола толору таҕыста. Биһиги тутуубут эрэйин кыһалҕатын кылгас энциклопедията толору бу дневникка баар. Дьэ да, маны аахтахха киһи сүрэҕэ ыалдьар, дьэ киһи наһаа аһынар, бэйэн төрөөбүт норуотун интеллигенцията хайдахтаах үтүрүйдээх кыһалҕалаах олоҕу олороохтообутун, ону биһиги хайдах курдук билбэккэ хаалаахтаабыппытын, дьоннору кинилэр буолан мүлүрүппүттэрин олох үчүгэйдик ылыныахха бу дневниктэр кэпсииллэр. Бу дууһа докумуоннара буолаллар. Фатий Зелинскэй салалтата уонна Саха суруйааччытын союһа эйэлээхтик үлэлээбит үөрүйэттэрэ Семен Данилов төрүөтэ сөп түбэспитэ. Гаврил Есович Сираевы кытта олус үчүгэй доҕордууна табаарыстыылара уонна сүрдээх эйэлээхтик, сүрдээх кэскиллээхтик көрөннөр СССР үлэтин күннэрин Саха ыытыыны олохтообут дьоннор этилэр. Бу сүрдээх уһун кэмҥэ барбыта. Норуот онно наһаа санаата көтөҕүллүбүтэ уонна биһи да дьоммут улаханнык кыттыбыттара, үлэлээбиттэрэ диэн. Ити улахан дьыала буолар. Кини өссө педагогическай институкка учууталлыы сылдьар кэмигэр литературнай куруһуога аһыллыбыта сэргэлээх диэн. 60 сыллар оттолорун диэки кини ол литературнай куруһуогун салгыы саха критига Егор Петрович Эрчимэн ыыппыта. Ити литература кадрдарын үөскэтии олус соргулаах, олус киэҥ хайысхалаах туга этэ. Ол онно кинилэр олоххо киллэрбиттэрэ. Сэргэлээх уоттарын эйгэтиттэн төһөлөөх элбэх дьоннор таҕыстылар. Аны туран дьэ Семен Петрович Даниловтаах үчүгэй эйгэни үөскэтэннэр, литературнай эйгэни тэрийэннэр, саха литературнай историятын көмүскүүр дьоннору көлүөнэтин иитэн таһаардылар. Бүтүн көлүөнэ Семен Петрович аатын сырдык өйдөбүлүгэр иэстэрин төлөөтүлэр дии саныыбын. Ол көстүүтүнэн буолар бу дэриэбинник тахсыыта. Бу олус наадалаах биһиги литература саамай эрэйдээх, кыһалҕалаах. Ити курдук толорутук суруллубут дневник ити, ити кэмнээҕи уонна биһиги литература историята туох. Герасим Семенович, записной книжкаар тугу эрэ суруйан олорор этим дии. Мин ол бу сэмэни түктэммин бэлиэтэнэн иҥин буолан эрэбин билигин. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Суруйааччылары кытта алтыһыах. Семен Петрович кини сүдүтэ олох уонна олох чокуур курдук киһитэ биллэр буолла уруккаттан. Дьон өйүгэр-санаатыгар да сылдьарынан оннук гынан баран диэт бэйэ-бэйэбитин бэйэбит дьоммут бу үчүгэй баҕайытык үлэлии-хамсыы сылдьар дьон-сэргэ сэҥээрэр ити үлүгэрдээх айымньылардаах киһини ити тиниктээһин тыыннаахтыы бу хаама сылдьар киһини бу сии сатаа кирии кирэн дьэ ону ити дневниктэргэ баар дии ону мин ону туохтууларын холуурун Семен Петровиһы аһыныы да буолбатах мин ол дьоҥҥо кыайабын эпти бу хайда эрэ киҥим көөнньөн кэлэр ити уонна онтон сиэттэрэҥҥин дьэ били Ойуунускайдаах саҕаттан Дыгын саҕана баар номохторго наар саха саханы кытта сэриилэспитин саха саханы самнара сатаабытын ону кыайан холобур ким күүстээх маннык боотур дьоннор үөскээтэхтэрин ити бэйэ-бэйэлэрин самнарсыылара күн бүгүнүгэр диэри ити Туймаада хаҥата диэх хаһыакка ити бэчээттэнэр ыстатыйалары барытын маннык тардан көрдөххө биһи хаһан итинтэн араҕар омук эбиппит буолла. Дьэ. Дьарааһын эппитин санаатахха, киһи хайдах даҕаны саба тутан кэбиспэт ити бэрт былдьаһыыны, күөтэһиини. Ити омукка барытыгар баар дьыала. Ол гынан баран кини ити тастан киксэрии, күүркэтии баар буоллаҕына ити күүркэйэр. Киһи киһини кытта бэрт быдьаһар, илин түсүһэр. Ол гынан баран бу тэҥнээхтэр оннук тардыһарбыахтарына син. Ону олох бездарнай дьоннор бу талааннаах дьону атахтыы сатаан үҥсүү уһуйаллара. Оччотооҕу былааска чугас буолан ол суруктара эҥин күүһүрэр дьоннор, кыахтаах курдук сананар дьоннор ол кыахтарын туһанан атахтыы сатыыллара биллэн турар хомолтолоох. Ол гынан баран мин өссө төгүл этиэм этэ ол хайа да кэмҥэ баар түбэлтэ. Урут да баара, билигин да баар. Уонна кэлин да арааһа киһи аймах ити бэйэтин кэдэрги майгытын кытары сибээстээх буолар. Борьба добра и зла диэн да? Элбэх баҕайы маннык санааларга маннык тарҕатан аҕалар ити айымньы буолла дии. Айымньы гынан маһаамай били түмүллүбүт бириэмэтигэр ити суруйталаабыт буолан Уонна биир дьиктиргээбитим диэн баар, кини бу маннык күүскэ бэйэтэ айымньылаах үлэннэн дьарыктана сылдьар, холобур, саха суруйааччыларын барыларын бырабылыанньа бэрэссэдээтэлэ буолан дьарыктана сылдьар. Ол үрдүнэн ити ханна эрэ Кореяҕа буола турар игин событиелар, аан дойдуга, Америка, Америкаҕа буола турар событиелар тустарынан ити анааран көрүүлэрэ уонна биирдии тылынан чап курдук хөптөрөн ылаллара буолуо да диэбит курдук биһиэхэ сыана чэпчээтэ Америкаҕа ыараабыт буолуохтааҕын диэн ити олох аан дойду масштабтаах. Дьокуускайга олороорон аан дойдуну барытын курдаттыы көрө олорор курдук киһи сөҕөр уонна били этэргэ дылы арыый эдэрэ буоллар киһи холобур туттан литература уолун да батыһан барыах курдук умсулҕаннаах. Дууһам докумуона диэн ааттыыр бу дневниктэрин. Ол гынан баран биһиги саха обществота, интеллигенцията хайдах олорбутун сиэркилэтэ буоллаҕа дии. Биһи мантан билэбит хайдахтаах курдук сүрдээх кыһалҕаны ааспыттарын. Анатолий Семен Петрович Башарин дьыалатыгар үлэлии сылдьан усовершенствование учителей саха тылын үөрэтэригэр ол Башарин кинигэтигэр олоҕуран үөрэтэ сатыыр буолла. Дьонно научнай литература ити итиннэ учууталлары үөрэтэр темаҕа үлэлэр даҕаны аҕыйахтар эбитэ буолуо. Инньэ Башарин кинигэтин туһанан үөрэтэ сылдьан баран дьэ ол айдааҥҥа кыбыллан онтон эмсэҕэлээн диэбит курдук буолан таххар буоллаа дии. Оннотон син биир ол бэйэтин үлэтин ситэриэхтээх, оҕоруохтаах буолан онно бэриниилээх буолан онтон күүскэ эмсэҕэлээбит буолуон сөп диэн көрөбүн. Ити эн этэрин гын биир суолунан бигэргэтэбин. Семен Петрович педагогическай институтугар сылдьан Башарыҥҥа көрдөспүтэ баар эпти. Уважаемый Георгий Прокопьевич, я прошу тебя об одном. Одолжи, пожалуйста, черновые наброски диссертации о Кулаковском Софроне Нестерове. Они мне необходимы для работы на курсах учителей. Пожалуйста, пошли Семен Данилов 44 год. Дьэ ити итини итини права дьэ кими башарны өйөөтө диэн дьэ сииллэр буолла дьэ. Аны туран да саата черновигын аҕал диэн. Мин билим бу шуонайтан ити суруйбут кинигэ черновигын аҕал диэтэх арааһы биэрбэтэ Ол курдук үчүгэйдик санаһаллар этэ. Ол курдук күндүргэтэллэр ити алдьаҕардаах үлэни. Этэллэр дии Семен Петрович сүүсчэкэ хоһооно ырыа буолбут быһалаах дии. Ону аҥардас ырыа буолбут хоһоонун даҕаны бүппүтэ буоллар саха норуотугар хаалыктаах киһи өссө үлэтэ далааһыннаах өтө көрөн инники хайысхалары бэлиэтээн үлэни ыыппыта Хойуска председателлии сылдьар. Онтукайбыт күн бүгүнүөр дылы халҕанан барар. Кини саха оҕолорун группа тэрийэн литературнай институкка тылбааска үөрэттэрэ ыыта. Ол группа выпускницата Аита Ефимовна Шапошникова билин литературнай институкка үлэлээн сахалар тылбаас группатын үөрэттэрэн Семен Петрович үлэтэ өссө даҕаны суолталааҕа, кэскиллээҕэ көстө турар. Бу охсуһуу ханан эрэ эйигин таарыйбыт кинигэҥ презентациятыгар онно этэн аһарбытыҥ дии. Омугумсах диэн тема ол биохонус сылларга барарыгар оттон таатталар эмиэ ол айдааныгар охсууланнар оттон онто суоһурҕанан буллаабылыт биһини төрөппүттэрбит ол нууччалыы үөрэттэрдэхтэрэ таатталары үрдүк үөрэххэ угал диэн кистэлэҥ ыйаах баарын билэннэр оҕуру баран үөрэннэ диэннэр нууччалыы үөрэттэрдэхтэрэ. Инньэ гынан нуучча чулуу суруйааччыта булаххала. Нууччалыы күрэхтэргэ кыайан таҕыстым быһалаахпын диэммин ити Сэмэн Петрович аатын тула иһин биир ити дневник таһыгар хаартыската баар дии. Мин төрөөбүт күммэр хаартыскаҕа түспүт эбит диэн соһуйа көрбүтүм уон сааспар туоларбар түспүт хаартыска эбит. Ровно эн төрөөбүт күҥҥэ. Онтон аҕам кини хоһоонугар эмиэ ырыалаах. Онтон иһин биир ханан эрэ ситим баар буоллаай. Кини бу өлөр сылыгар, 78 өлбүтэ. Хэтинньигэ буолуо Егор Петрович олохпут ханнык эрэ историческай сокуоннарынан салайтарара эбитэ буолуо буолан ба итиннэ эмиэ менталитеппыт кыратык орооһор быһыылаах. Тэрээһин историк киһи быһыытынан этэн биэр эрэ биэһин икки алтыан икки сыллар. Ити сыллары эттэххэ бу роль личности в истории диэн эмиэ баар. Эти марксистско-ленинскэй туохха методология эмиэ ону учуоттуур этилэр. Вот. Онон бу Семен Петрович улахан сүдү кылааты киллэрбитэ. Саҥа хайысханы холобур ити Саха сирин таптыыр ити патриотизм, малая родина диэн өйдөбүлү киллэрбит этэ бу хоһоонноругар. Вот уонна бу таптал, бу дьахтарга сыһыан тугунан элбэх хоһооннордоох. Онно бу общественно-политическай вот хамсааһын үөскээбит этэ. Бу Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн бу как раз бу Башарин делотынан сибээстээн бу Семен Петрович сүдү кылаата бу атын эти республикаларга кэрийэ сылдьан соҕуруу Москва, Ленинградка тиийэн бу атын омук суруйааччыларын кытары Кулаковскай дьыалатын ону көмүскүүргэ улахан сүдү кылааты киллэрбит этэ. Вот бу биэнис алтонус сыллардаахха Семен Петрович 78-ка өлөрүтэ 61-игэр. Масштаб личности диэн ити хаста да этэн хардыы буолан бар чахчы кини туох бар өттүнэн барытынан наһаа тэрээһиннээх. Ол курдук ити эдэр суруйааччылары кимиэх туох талаан баарын була охсон, ону көрөн, убаан, бээтигэр чугаһатан уонна ол дьоннор ол дьиэлэригэр тиийэ. Аны буоллаҕына, наһаа үчүгэйдик Герасим Семенович эттэ ити дневниктартан көстөрүнэн хадаар соҕус кэтэхтээх баҕайы омукпут ону буоллаҕына ити литература нөҥүө хайдах эрэ түмэ тардар курдук инник дьаһаныылары оҥорбут аан бастаан ити балаҕан түөт тулааһын баҕаналаах буолуохтаах диэн түөт суруйааччыга народнай ааты биэрбит кини ол курдук ото Суорун Омоллоон Күннүк Урастыырап Эллэй уонна Аммаччыга. Кини Саха сирин суруйааччытын союһун тэрилтэтин Россия суруйааччыларын союһун тэрилтэтигэр улахан аптарытыата тэрилтэ оҥорбута. Ол аптарытыаты бары билиммиттэрэ. Ити биирэ. Иккиһинэн буола Семен Петрович Саха суруйааччы союзтарын тэрилтэтин бөҕөргөтүүгэ наһаа улаханнык туруммута. Тоҕо диэтэххинэ, хайдахтаах курдук эрэйи куһаҕаны солоон биһи дьоннорбут тиийэн кэлээхтээбиттэрэ. Ол иһин була бөҕөргөтүү наада этэ. Ол бөҕөргөтүүнү кини олус дириҥник толкуйдаан, олус сөпкө аһылайан, ити үйэтэ сааһын тухары итиннэ үлэлээтэ. Саха литературатын аан дойду билиннэрэргэ, Россия таһымыгар таһаарарга литературнай бириэмийэлэр наадалар. Литературнай бириэмийэлэринэн билиэтэммит айымньылар, народнай норуот билиммит айымньылара кэрэһэлэннэхтэринэ эрэ аан дойду таххар кыахтаахтар. Ону олохтообут киһинэн буолар Семен Петрович ити диэн ол званиелар саха норуотун суруйааччытын званиетын аан ким Семен Данилов олохтообута. Ону таһынан государственнай бириэмийэлэри олохтоон ити бүтүүтэ саха литературатын бөҕөргүтүү буолар. Бу кинигэ кэннигэр бу Семен Петрович кэриэс куругун киллэрбит эбит. Урсун барахсан бу дууһа докумуона хайаан даҕаны бэчээттэнэригэр баҕарбыт уонна бу манна бу мин душеприказчиктарбынан аныыбын Моисей Дмитриевич Ефимовы, Гаврил Гаврилович Окороковы, Николай Алексеевич Лугунову уонна аймахтарбыттан Данилов В. Владимир Софронович Софрон Петрович уола. Аха. Уонна Тимофеев И. диэн. Ити кини эмиэ Горнайынан быраата. Уонна Гаврильев А.И. диэн ити Анна Семеновна быраата. Дьэрэ, Николай Алексеевич, эн душеприказчиккын. Хэмэн Даниловы маҥнай кыратык ахтыахха аан бастаан ханна көрбүккүнүй хайдах? Суруйааччыларга һылларбын наһаа ыарырҕыыр этим, наһаа кыбыстар этим. Мин бу туох да омооно суох, грамотнай суох хоруйбуппун. Литература дуу, литература буолбатах дуу, маннык суруйаллар дуу, суруйбаттар дуу диэн олох наһаа кыбыстар этим. Ону наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ ытык кырдьаҕастар ордук Күннүк Ырастыырап, Семен Никифоров, Макар Хара эҥин курдук дьоннор. Онон мин наһаа махтанабын ытык кырдьаҕастарга. Оттон Семен Петрович буоллаҕына миигин иһиттэҕэ буолуо дьонноруттан уонна хоһугар ыҥыран киллэрэн наһаа элбэхтик наһаа сиһилии кэпсэппиппит. Уонна хайдах эрэ тута түргэн баайытык чугас дьон курдук. Киһи бэйэтин эйгэтин тута сэрэйэн билэр. Хаамай кинилэр сөҕөллөр этэ, бу хайдах математик киһи биһиэхэ кэллэ, суруйааччы буола сатыырый диэн. Ол, ол кинилэри наһаа дьикти этэ. Мин иннибэр биллэн турар Баһылай Баһылайбыс Яковлев, ити кини инженер-мелиоратор. Уонна атын оннук туспа идэлээх сыстыбыта аҕыйах буолуо Ульяновскайга. Онон даҕаны буолуо миигин аан Николай Якутскай оттон байыаннай була. Николай Якутскай только кини атын тылынан. Баһылай мына быраас хирург. Наһаа судургутук сыһыаннаһарта дьиэтигэр ыҥыран, дачатыгар ыҥыран, онно наһаа үчүгэйдик саха литературатын историятын туһунан наһаа элбэҕи биһи эргитэ сэһэргэһэр кэпсэтэр этибит. Ити хас сыллаахха? Ити 74 сыллаахтан ыла. Онтон мин Хатаска учууталлыы кэлбитим, 75-тэн. Ол онно кини миэхэ дьиэбэр өтөр-өтөр массыынанан тилигирэтэн кэлэр этэ. Оннооҕор куска олорор этибит, дурдаҕа киирэн наһаа үчүгэйдик. Ото бу манна бу Куокуйга кэлэ сылдьыбыт диэн ити кэпсииллэрди хас Кини сыллаах? манна 77 сыллаахха Сайын кэллэ. бултуу кэлэ сылдьыбыта. Ровно баччаҕан да аҕана. Онно манна манна бу тэлгэһэҕэ бу тиэргэҥҥэ Семен Даев манан хаамыталаабыта уонна манна кини үчүгэй баайдык астынан ахан ыалдьыттаан барбыта. Кэбээйим бэлэҕэ диэн онно уруйар. Уонна ити миэхэ анаабыт хоһооно Булгурума эҥин диэн биһиги үрэхтэрбит Булуҥханы эҥин ойуулаан хоһоон суруйбута ол суруллубут суруллубат диэбиккэ дылы хаалан хаалар эбит. Семен Петрович эдэрдэр тустарынан наһаа үчүгэйдик дневник билиэтээбитэ баар. Дьэ Николай Алексеевич эн тускуна туох диир эбитий уойан? Алтынньы сүүрбэҕис күнэ 1978 сыл. Бу ыалдьан сыттахпына миэхэ уолаттар кэлэн бараллар. Олортон ордук омуннаахтара, элбэх дууһа мучумааннаахтара, элбэҕи ааҕар, эргитэ аһыныыр киһи Николай Лугунов 290 саҕаларга. Сэтинньи 15 күнэ 78 сыллаахха ити кыыс миигиттэн сүбэлэтэ, кэпсэтэ сатыырын мин үөрэбин, уоскуйабын, үчүгэй оҕо дии саныыбын. 205 сыл ити Харалаампия Сөбүлүөхпүн баҕарабын да күүс тиийбэт. Суруйар элэккэй ньымалааҕын юморга сүтэримэ, сайыннар диэн этиэхтээх этим диэн. Эдуард Соколов. Эдуард Соколов. Эдуард Соколов. Аны туран дьэ манна биир түгэни кэпсии ахтар сэтинньи алта күнэ сэттэн ордон аҕыс сыл Владимир Пинигин Любящий вас Лев Толстой диэн Сокольников доктор туһунан үчүгэй баҕайы кинигэни суруйбут. Ону биһиги урдустарбыт монархиһы хайҕаабыт диэн суостаах үҥсүүнү түһэрбиттэр. Оппуоннар сонно тута атыыттан устан таһаарбыт дьону издательстволары обком бюротугар көрөөрү суостаах тарыйыга оҥорбуттар. Онтон мин Толстой таптаабыт саҕатын уолун туһунан киэн тутта үөрэ-көтө аахтым. Өлүү алдьархай буолаары гынна. Итинник научнай барыта чахчылаах докумуоннарга олоҕуран кырдьыгынан суруллубут үлэни изыяйдыыр буоллахтарына хайдах сатаныай? Любя Сергеев Толстой диэн кинигэ кырдьык таххан баран бобуллан хаалла. Онтон туран Сэрэн Петрович миэхэ ити сыл машинка ылан биэрбитэ. Машинка сото күндү. Органнарга регистрациялатах эбиппин сүрүйпүн. Мин сүрэҕим киһи регистрация диэбиппин Доосу бургу билэ охсубут. Мин кэргэним издательствоҕа машинисткалыыр. Онно туран Доосо 25 суруга аҕалан Россия араас институттарыгар академияларыгар 25 киһиэхэ академикка сурук суруйда. Үҥсүлэн бу Лев Толстой, Лев Толстой диэн кинигэни была сатаанна саба түһэн эрэллэр диэн. Уонна 15 хонугунан мунньах буолбута. Ол мунньахха ол кыайбыттара. Ол кыайбыттара кэнэ ол кинигэ кистээн таххыбыта. Туохка бэрт кыратык чарааһаабыт этэ. Син биир ылан бырахпыттар. Үлэҕэ киирдим, үнүстүтү бүтэрээт даҕаны дьиэ-уох общежитие олоробун. Аны кэргэннэнним хайаатым. Аны Семен Петрович ыҥыттарда биир күн. Ыҥыттаран ылатта, Семен, кыһынын уу киирбэт, сааһын уу киирэр дьиэтэ баар. Онно олорон эриэн этэ дуо? Мин аймахтарым халампа оһохтоохтор, ону оттуннаҥын ыал буолар. Миэхэ оттон дьэ кырыыһа эрэ баар буолтун тиийдим. Дьэ кырдьык сыл туораатыбыт. Саас кэллэ, арай саас кэлбитим аана хааппыт кытта уу халыс гына түстэ, биир соҕотох чымыдааннаахпыт орон туста кэлэн аан мыры биэтинни туру мин тэбэ саайдым, оронум анны диэки кыыгыныы турда. Мин ону наһаа үчүгэйдик саныыбын. Ол өйөөн мин бу киһи хары буола олорор. Онно Семен Петровичка махталлаахпын. Уонна биирдэ киһи буолам үчүгэйэ кинини үөрдэн турардаахпын. Дьон дьаҕылы кинигэлэрин таһаардым. Отучча сыл буолан баран таллыбыт аҥыырын. Уонна Семен ыҥыран ылла, остуолун муннугар уурбут уонна эттэ, Сэмэн, убайын дьон дьаҕылы кинигэтин наһаа үчүгэй таһаардын диэн. Дьэ, махтанабыт. Бу курдук эдэр дьоннор ылсан истэххитинэ мин үчүгэй буолуо этэ диэтэ. Семен Петрович ити Москваҕа үрдүкү литература курстарга үөрэнэллэр наһаа элбэх дьону улахан суруйааччылары кытта олох чугастык билсибитэ. Кини Николай Тряпкин диэн непризнанный олох уһулуччулаах поэт эмиэ доҕордоох этэ. Ол Николай Тряпкины кытта общежитиеҕа иккиэйэҕин Саҥа дьылы бииргэ ылар дьоннор буолла. Уонна дьоҕурдаах дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр наһаа тардыһаллара биллэн турар. Ол иһин Семен Даниловы ити талааннааҕын өйдөөннөр улахан суруйааччылар киниэхэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһаллар эбит. Семен Данилов буоллаҕына биһиги санаабытыгар эрдэ Сирдоннун саҥа ааһаттан суруйааччы союһун председателэ буолбута уонна олох инникитигэр наһаа уһулуччу былаан оҥостубут. Бу Кулаковскайы, Неустроевы, Алампаны тоҕо национализмҥа буруйдууллар? Өскөтүн бу киһи достойнай тылбааһа суох буоллаҕына, эн киин салалтаҕа, киин кэмитиэккэ хайдах да сатаан көмүскээбэккин. Ону көмүскүүр наадаттан маны классическай олох уһулуччу тылбаас наада. Владимир Солохин ити интервьюта биһиэхэ хаалбыта онно Семен Петрович Данилов диэн киһи саха суруйааччыта миигин наһаа өр кэтээтэ диир. Ону бэйэтин айымньытын тылбаастатаар сылдьар миэхэ элбэх национальнай суруйааччылар миигин наһаа кэтииллэр, бэйэлэрин айымньыларын тылбаастатаар. Кини били Кулаковскай айымньытын подстрочнай тылбааһын аҕалан биэрэр. Солоухин ааҕан баран саҥа аллайар буоллаҕа. Где вы прятали этого гения? Почему до сих пор мы не знаем этого гиганта? Онон да кэпсиир буоллаҕа бу маннык маннык диэн. Ну кинилэр было просто бэккиһиилэр. Бу хайдах оннук буолуон сөбүй? Биһи киһибитин Алампаны даҕаны бу олох генийдэр дииллэр эбит. То биһиэхэ, то биһи билбэппитий диэн онтон кыыһырар эбит. Оннук киһини биһи билбэппит биһиги кыахпытын аччатар диэн. Онон кыыһыра былаан этэр эппит. Кыыһыра тоҕо маннык киһини кистии сырыттыгыт эһэ диэн. Ону хайдах да кыайан дакаастаабат буоллаҕыҥ диэн нууччалыы тылбааһа Ону кинилэр өйдөөбөт буолан. Ону ылынан итальдьаххайдаах велеречивость диэн интонациянан нуучча эпостарын интонациятынан тылбаастаабыт. Нуучча поэтическай хоһоонун ритмин сокуонунан тылбаастаабыт. Онно ровно сөп түбэһэн биһиэнэ уон төгүл күүһүрэн таххар. Өссө бэйэтигэр баар ис пружината дьэ тоҕо тэбэн таххар. Ону дьэ сөҕөллөр да сөҕөллөр. Ону дьэ биһи дьоммут дьэ үрдүгэр түһэннэр эмиэ син биир үҥсүбүттэрин курдук үҥсэн. Дьэ оннук маннык оннук бандьыыкка сылдьыбыта эҥин оннук оннук. Башариммыт эмиэ онно биир сыһыаннаах ол Башарины үҥсэ таарыйа. Үҥсэллэр Кулаковскайы, Семен Петровиһы үҥсэ таарыйа. Эмиэ барыта ити кирилиэс курдук атын сыаллаах атын киһини самнара этэллэр. Эмиэ дьикти баҕайы доҕоор. Уонна нэһилиэстибэлээн бара турар олох Ол ити хайа да кэмҥэ баар суол. Ол иһин итинник. Күн бүгүнүгэр да иһин биир оннук баар. Ол гынан баран бүгүн ити төһөтүн да иһин биһи итинник Семен Данилов курдук уһулуччулаах дьоннор биһи улахан суруйааччыларбыт курдук уһулуччулаах дьон иннибитигэр бу Башариннаах Мординовтаах баар буоланнар өссө наһаа сиэрэ суох тэпсибэттэр ээ. Көр эрэ маны ити барыта биһи иннибитигэр баар убайдарбыт күөннэрин биһигини хаххалыыр. Онтон атын өссө биллибэт тугу-тугу дьаабыланыахтара. Солоҕо тиийэн кэллэ. Летотомузейга. Ол кэллэ да киирдэ даҕаны да иннигэр Кулаковский быйыыһа турар, гиссата кутуллубут. Ол быйыыһы кэлэн чоп гынан уураан ылла Солоҕун. Мин наһанаатым. О, Семен Петрович, наһаа даҕаны ис сүрэхтэриттэн саха илиитин дьылҕата бэриниилээх дьоннору булар эбит диэн. Да, буларын ахан эбээнэстик таас кини кэлэн уураата бу Солоҕун бэйэтин мунна көрөн баран наһаа сөп. Ол иһин кыайа-хото туталлар. Үтүгүдүк эттиин-хаанныын, чувстволуун, сүрэхтиин быддым эринэр буолаллар. Ньургун Боотур диэн сүдү айымньы буоллаҕа дии. Бу аан дойду үрдүнэн бу Сэбиэскэй Союз даҕаны эйгэтин иһигэр бааллартан мин хаамай муҥутуур диэн это били бэйэ бэйэҕэ минньигэс улахан диэн курдук буоларынан буолбатах уонна итинник сүдү дьоннорго ити тылбаастатыы боппуруоһа уонна то ол олоҥхону Кини сөбүлээһинтэн бу олоҥхо саха омугар наадалааҕыттан, ол саха омук манныктааҕыттан, маннык баайдааҕын дьон-сэргэ биллин диэн тэнитииттэн тахсар буоллаҕа дии. Олох оҕо сылдьан Мэҥнээх Мэхээс диэн били ыаллары кэрийэ сылдьан сэһэн сэһэргиир киһи туһунан уонна биирдэрэ били Доҕолоҥ Мэхээс диэн тойуксут туойдаҕына маннык кыталыктар түһэн үҥкүүлүү-үҥкүүлүү ыллыы сылдьалларын курдук дьон истэр уонна ол Хондураайа алааска түспүт маннык кыталыктар маннык көстөн кэлэллэр этэ дьон хараҕар диэн маннык Ону ити оҕо эрдэҕиттэн бэйэтигэр иҥэриммитин ааҕа-ааҕаҕын маннык санаан көрө-көрөҕүн. Ол ити билигин сахалыы олуттаҕас баҕайытык билэр, хаҥарар ити оҕолорбутун ити ол кинилэртэн Семен Петрович курдук дьон таҕыстаҕына да биһи тыыммыт уһуо этэ буолла омук быһыытынан. Дьонтон олоҥхоҕо Державины эккирэтиһэр. Державин эмиэ хас эмэ норуот эпоһын тылбаастаабыт. Оннук үһү уонна олох улуу киһи. Ол киһини дьэ эккирэтиһэн аахтарыахха наада бастаан. Уонна өскөтүн киһи бэйэтэ наһаа сөбүлээн үлүһүйбүт айымньытын киһи наһаа үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык тылбаастыыр. Иҥин ааһына дьоннор бааллар. Мөлтөх тылбаас иҥин дииллэр. Оннук буолбатах. Державин киэнэ олох уһулуччу тылбаас. Державин буоллаҕына эмиэ дьоннор ахталларынан кини санскритолог уонна олоҥхоҕо ылларан эмиэ хас эмит ыллары быһа наар олоҥхоннон олох үлүһүйэн хаалбыт киһи этэ дииллэр. Державин тылбааһа баар буолан бу олоҥхобут бу аан дойдуга билиниини ылла. Осанан даҕаны тылбаас баар эрэ буоллаҕына ити Маары курдук эн кырдьыккын да аһарынаҕын уонна бу айымньы улуутун онон биллэр. Оттон аны туран тылбаас мээнэ буолбатах, олох уһулуччу буолуохтаах. Ону көрдүүргэ олох ол киһи бэйэтэ суруйарын манератын, быһыытын үөрэтэн баран ол киһиэхэ тиийэр эбит Семен Петрович. Кини ситиһиитэ оннук этэр. Дьэ ол гынан баран бу тылбаас дьыалата наһаа кылбар. Өскөтүн Семен Петрович онно эбэтэр кини оннугар атын председатель итинник атын киһиэхэ биэрбитэ буоллун, куһаҕана суох киһиэхэ биэрбитэ буоллун, Державин оннугар бу киһи ортолдьун тылбааһы олоҥхоннон оҥорбута эбитэ буоллар. Ити курдук аатырыа этибит да биһиги. Айымньы дьылҕалаах. Ити да олох иэдээҥҥэ тиксэ сыспыт олоҥхо Ньургун Баатыр Ойуунускай киэнэ да. Литератураҕа туохтаабытыҥ атын эйгэҕэ кытта охсор. Уонна били биэрэрэ кэллэҕинэ били байанай биэрэрин курдук биэрбитэ биэрэ турар эбит. Иннокентий Аксентьевич Дмитриев Айтматов айымньытын били «Первый пес, бегущий краем море». Кини ити тылбаастаабыта таһыччы үчүгэй тылбаас буолан, уонна били оонньуу сылдьаҥҥын хаха диэн курдук ылынар гына тылбаастыыр. Инньэ гынан ити это сир саарыгын хаста да эргийдэхпит ол айымньыннан. Тылгыт наһаа минньигэс, наһаа музыкальнай, хас даҕаны омук тугун тылын эргийэн кэлбит холобур тылбааһыҥ. Осы маннык тугун кытта оригиналын кытта ааҕан көрдөххүнэ биһиэнэ ордук курдук. Ити оннук түбэлтэлэр бааллар. Оннук манньан баар буолар уонна тыл айымньы энергиятын өссө көйөрөн, күүһүрдэн өрө тэбэн. Сүнньүн кэҥэтэн. Семен Петрович бастаан үлэтиттэн уһулла сылдьан кини литературнай институкка киириэн наһаа баҕарар эбит уонна нууччалыы мин билиим диэн боростуой баа хоһоон курдук буолан баран иһэ-истээх баҕайы Михаил Львов диэн киһи тылбаастаабыт, ону ыыппыт. Нууччалыы мин билиим, сахалыы сатарыыр туһугар диэн кэтэхтээх. Билигин биһи кэпсэппиппит сокуонун ону этэр. Тылбаас айымньы ис хоһоонун көөнньүбүт ис хоһоонун өссө төгүл күүһүрдэн. Уонна нуучча тылыгар сыһыана эмиэ көстөр итиннэ. Оннуттан Семен Петровиһы стилэ нууччалыы диэн аанньахтыбат курдуктар эбит. Литературоведтар бэт быдьаһыы игин диэбит курдук барыта дьылҕалаах диэбиккэ дылы Башарин дьыалатыгар кини алҕаска утары илии баттаан кэбиһэн баран Иннокентий Пухов диэн киһи баар этэ, улахан учуонай уонна мантан Москваҕа Институт мировой литературы үлэлии сылдьар кэмигэр ону Семен Петрович булан ылан кини консультант курдук Державиҥҥа сылдьар. Ити тылбаас Державин тылбааһын ситиһиитэ эмиэ Иннокентий Пуховка эмиэ баар диэн. Пухов уонна хомолто диэн тыллары холбоон этэбин. Иккис курсу үөрэнэ сырыттахпытына биир этиргэн баҕайы киһи кэллэ, маҥан киһи. Кэлэн баран дэ маны ааҕан көрөр диэтэ, аахтым. Онтон эттэ, мин таксига акаастыам, маннык барабыт уонна эн маннык сурунаал ааҕаҕын, новости дня диэн сурунаалы. Сахалыы маннык маннык лаампа маннык кылас гыныаҕа, маннык бэлиэ ааһыаҕа, оччоҕуна ааҕан киирэн бараҕын дии. Бу Олоҥхо театрыгар үлэлии сылдьаммын бу күн бүгүнүгэр диэри мин төбөбүн хаста тоҥсуммутум буолуо ини. Ол онно кини били биэрэр били хаччытын иһэн сылдьабын. Оттон кинини кытта олоҥхо туһунан мин кэпсэппитим эбитэ буоллун оччолорго. Уу дьэ. Төһөлөөх бу Мүччү тутан Театрын главный режиссера буолуом диэн санаабат буоллаҕа. Иннокентий Васильевич Пухов эбит да ол игин. Ол Пухов эбит ону мүччү туттан. Итинник түгэн наһаа элбэх. Кыылах. Семен Данилов 1978 сыллаахха баран хаалар. Ол кэнниттэн Уонтан тахха сыл буоламмар, 95 сыллаахха биһиги Москваттан Михаил Петрович быһаарыытынан 200 суруйааччыны ыҥыран ылабыт манна пленум оҥоробут. Онно буоллаҕына дьэ Михаил Алексеев кини однокашнига бииргэ үөрэммит литературнай институтка үөрэммит. Ол саҕана подполковник киһи дьэ манна кэлэр. Первым делом самолеттан түстэ уонна миигиттэн ыйытта. Коля, а где у вас тут кладбище диир. Онтум буоллаҕына дьэ Сэмэн Данилов уҥуоҕар сылдьаарыгым. Онтутун эппэт. Киһи боҕо, Юрий Кузнецов эмиэ баар иҥэн онно. Туох да улуу суруйааччылар бука бары бааллар. Онтон антах доҕорун уҥуоҕар тиийэн оҕонньор ытамньыйар. Үчүгэй баайтык тааска олорор уонна дьэ наһаа үчүгэйдик ити киһи киһини күндүтүк саныыра ол уйадыйбытыгар уонна бу Дьокуускай кэлэн баран эрдэттэн бу Сеня диир. Сеня уҥуоҕар сылдьыам диэн. Мин онно олоххо эмиэ биир улахан уруогу ылбытым. Оннук да буолан миигин ити Егор Исаевтааҕынньаах эмиэ герой соструда ким эмиэ герой соструда миигин олох буолбут диэн олох куһа Онно ити Сэмэн Данилов били туга эбит. Эргимтэтэ? Эргимтэтэ бүтүннүү оннук. Миэхэ үгүс сабыылаах ааннар бэйэлэрэ аһыллан кэлэннэр. Оҕонньорум көмөлөһө Көмөлөһө. Күн бүгүнүгэр диэри бүтүннүүтэ барыта ити по наследству курдук. Олох оннук ээ. Главное ити ситим быстыа суохтаах. Киһи киһини кытта орто дойдуга үчүгэйдик санаһар, киһи олохтон баран хаалар, ол гынан ситим быстыа суохтаах. Ситим салҕанан бара турар. Бу наһаа үчүгэй уһаайбаҕа кэлэммит Семен Петрович Данилов туһунан ахтыстыбыт. Ол курдук кини манна 1977 сыллаахха кэлэ сылдьыбыт, луҥханы көрөн төһө эрэ сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ буолуо диэххэ. Уонна Семен Петрович Данилов бэйэтэ наһаа сэмэй киһи эбит. Наһаа элбэх үлэни кэтэҕэр сылдьан бэйэтин бэйэтэ оннук гынным, маннык гынным диэн хаһан даҕаны киһиргэммэккэ элбэх баҕайы үлэни норуотун туһугар оҥорбут киһи. Семен Петрович эппит, мин саха литературатын өр сылларга салайсан кэлбит киһи буоларым быһыытынан өҥөм туһунан этэр буоллахха биир үчүгэйи, биир үйэлээҕи оҥордум диэбит. Ол Былатыан Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун нууччалыы тылбаастаатыбыт диэн өлүөн икки хонук иннинэ ыала киһиэхэ Назар Дьяконовка сэһэргээбит. Киһи үтүөнү аахсара эбитэ буоллар үтүөлээхпин да диэм этэ диэн түмүктээбит. Семен Петрович ол курдук кини олоҥхону, ол аата норуот тирэнэр тирэҕин ол курдук үрдүктүк тутар. Уонна өссө мин манна биири эбэн этиэхпин баҕарабын. Платон Алексеевич Ойуунскай аата тиллибитигэр. Наһаа долгуйан туран эмиэ дневнигэр суруйбута баар. Ити 1956 сыллаахха ахсынньыга тиллэр, ону буолла 56 сыллаахха дневнигэр киллэрэр, тохсунньу икки күнүгэр өрөгөй буолла диэн Платон Алексеевич аата тилиннэ диэн уонна то кини дьылҕатыгар мин киһи аймах аамай дириҥ трагедиятын көрөбүн диэн. Кини эмиэ этэн аһарбыта баар, мин бу олохпор икки улахан событиены көрдүм диэн. Ол биирэ буоллаҕына киһи космоска көппүтэ диэн, иккиһэ буолла Платон Алексеевич Ойуунскай тиллибитэ диэн. Чэ ити курдук Семен Петрович Данилов туһунан кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Семен Петрович Данилов курдук билиилээх уонна кини курдук оттон норуотугар бэриниилээх оҕолор төрөөн, үөскээн биһи норуоппутун эмиэ инники сайдыыга илтиннэр диэн биһи норуоппутун сайыннардыннар, салгыы тылбаастаатыннар. Ити курдук этэн туран бу биэриини түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.